Halo, jumpa lagi di Nizam dan Naira. Nah, kali ini kita mau buat tutorial untuk obat batuk yang sudah bertahun-tahun dan pengencer dahak yang alami. Ini ampuh banget ya. Nah, pertama kita siapkan bunga belimbing bulu sebanyak 1 genggam, air 50 ml, 1 lembar daun pisang, staples, gunting. Lalu kita buat tangkirnya dulu dengan melipat daun pisang seperti contoh. Lalu daun pisangnya kita bagi dua ya. Lalu daun pisangnya kita tumpuk, kita lipat lagi menjadi dua bagian. Lalu kita buat potongan daun pisang seperti contoh. Nah, ikuti sesuai contoh ya untuk potongan daunnya. Di bagian mana aja yang perlu digunting. Nah, setelah selesai digunting, lalu kita bentuk seperti ini. Lalu di staples. Ada 4 bagian. Nah, setelah selesai jadinya seperti ini ya. Lalu kita masukkan bunganya ke dalam tangkir yang tadi kita buat untuk persiapan kita rebus dan diisi air. Siapkan panci untuk mengukus, lalu kita nyalakan kompor dan taruh tangkirnya itu ke dalam panci, lalu kita tutup ya. Diamkan sampai mendidih. Nah, setelah mendidih, lalu kita angkat bunganya itu, lalu taruh di atas mangkok kecil. Kita tuang sambil diperas ya, sampai airnya benar-benar